30, peb sab Suav no peb hnub no yuav noj 30 los kuj tsis yog lawm. Lwm hnub txiav taws nrab taws yuav noj 30 xwb yom. Muaj muaj kab mob ces tsis tau pom qhov twg li ces niaj hnub tsom ntawm tog vaj tog tsev no rau nej tau saib xwb. Hnub no muaj kab mob los rov qab ua tub ntsuj tsis pub mus qhov twg kiag li. Peb yuav noj 30 los niaj hnub txiav taws. Ob tug txiav txiav tav su no tias ntshe txiav taws, txiav tsis tau hab cas txiav tsoom tsoom thiab. Hais me hau os. Peb nyob sab saum teb no. Txiav tas tes muab ntsaig cia tas, txiav tub ntsaig lawm ib pliag no twb muab ntsaig tas tab sis rov qab los ntsaig dua tes kuv thaij rau nej tau saib. Peb nyob pem saum no peb tseem ev kawm xwb os. Peb yeej tseem ev kawm na. Txaj muag rau txiv yawg nkawd. Mus ua su noj es pas tab txiav tas ces tsis tau los thaij. Txiav tas muab ntsaig cia hnub qhuav thiaj tau rauv ua noj ua haus na yom. Peb nyob pem saum no los peb yeej rauv taws xwb, li hais ntawd peb los peb yeej rauv taws nkaus. Kuj muaj chij muaj cov niag ntawd rauv thiab tab sis caj ntuj no tes no no tes rauv taws tau nte tej thiab. Tseem ev kawm xwb, peb nyob pem Suav no na. Txiv yog ev thiab tab sis thaij rau nej saib. Cov laus lawv thiaj ev, peb cov hluas ces peb twb tsis ev thiab tsis tshua ev lawm. Txawm tsum sib faj, tha sab laiv los txhw kawm sib faj. Yog tes noj su tas ces yuav mus nrhiav zaub noj, txiav taws noj su tas ua su noj tas ces kuv yog thaum yuav pais nrhiav zaub noj de zaub noj. Peb no yog peb chaw yug os, ntsam peb qab tsev qab tsib taug no, nyob pem Suav no ces zoo no. Nws puas teev ua? Teev ua mas. Yog thaum tuaj de zaub noj na, tuaj txog no pom lawv cuab ntses ntawm lub pas ntses no ces tseem los nrog lawv tham pem ib pliag no mas mus. Lub pas no, lub puag thaum ntawd kuv ib tuaj kuv ib yuav cuab ntses no, kuv niag thaum coj kuv ib tuaj zaum ntawm no cuab. Yog lub caij no thiaj tuaj pom tej pas ntses no mas nco kuv ib lawv tshaj plaws. Wb tuaj de zaub tab sis nws tseem tsis tau tuaj. Tsis tau tuaj ces niam pog kuj nqa hlau tuaj rau wb khawb. Cov no mas yog zaub qus zaub Suav, nyob nram Nplog mas yeej tsis tau noj dua li na. Saum tes hu li tsa li cov zaub no. Tej zaum lawv hu tias zaub kab tsaus no, cov niag es lawv tso tso nqaij aub nqaij miv tej noj na, lawv ua es ua ntawd na. Tab sis Suav lawv ho tuaj khawb cov cag thaum nws hlav mos mos no ces lawv tuaj khawb, tab sis ob hnub no tsis tau hlav ces wb tuaj khawb cov cag mos mos no coj mus lawv ua noj. Suav txawj txawj ua noj, noj qab qab cov no na. Zoo li no, wb khawb xwb. Peb nyob tom Nplog teb peb twb tsis txawj noj li no. Cov no yog zaub qus khawb. Lej puas lej? Tias yog puas yog xuav huaj huaj hos, ib hom pab pab yog khaj ncaj hos, xuav los hos. Tsis muaj dab tsi ua ces lawv tuaj khawb ua si, mus xav noj los noj tsis noj los cia tso ntawd. Tab sis cov no mas Suav txawj txawj ua noj qab qab os. Niam pog kuj laj laj nyob ces niam pog kuj ev me nyuam tuaj thiab. Koj saib ua. Los txog muab tsaug, muab tsaug muab cov xya no de ces ib pliag noj hmo ces yuav muab ua noj. Muab tsaug tas lawm ces muab ntxuav li no, muab ntxuav muab cov cag no de huv huv, de huv huv na. Ces me pliag ua hmo noj ces mam li muab ua noj. Cov no mas ua noj qab kawg li os, tab sis peb nyob Suav teb, tsis yog peb nyob Nplog teb ces peb tsis paub noj yom. Ces lawv muab cov nplooj ntawd coj los ua xyaw nqaij aub, ua xyaw nqaij miv os, tej no kom txhob tsw tsw phem, tab sis peb cov xyuv no ces lawv txawj ua noj, ces tau tus no ces muab tau tau noj. 你別做太快了，做太快了它不怎麼好。它就咬咬咬咬的，你不是喜歡了，你看嘛。你別拍，那不好意思呢。Ob hnub no kuv pe pe vav liaj kuv mas los ntswg tshaj plaws. Hais rau txhais txhais qa li, muab cov kuv niag thaub thaij kuv mus tsis txaj muag thiab. Hov lawm hov lawm. Muab tsaug lawm, tsaug tau huv huv li no ces ib pliag yuav noj ces cia li muab ua noj yom. Cov no mas lawv noj nyoos no xwb, lawv noj nyoos li no lawv cia li muab do ntsev plees nuas do nab tas do lawv tej khoom Suav lawv noj noj ntawd yom ces lawv cia no noj xwb, peb ob leeg peb leeg peb plaub leeg xwb ces kuv ua tsawg tsawg txaus noj ib pluag xwb. Tsis yog hais tias noj ib yam no xwb, ho tseem rau kib lwm yam zaub ces txheem no ntau los tsam noj tsis tas ces muab do ntsev tej rau ub rau no ces cov tsis qab lawm. Cia txheem me no do noj no tas yuav noj mam li do dua. Saib.